Sobhapati Yaksu, Tripura Khotrio Samaj. Haino hai khulumung yapharo jotono no, yapharo khorobwi norok jotono chini. Haino hai chini borom gwnang. Belai belai kheno hambai, tabukno chini kok salaimung, kok narwkmung pandano chwng chengri. Khulumkha social media no tai chini Tripura ni takhuk bukhuk Tripura basino ani Kharchi mwtai ni ashirbad bai jotono khulumung yapharo. Chwng tini kharchi kaimani karon wngkha chwng aro to kharchi khaibaikha. Chini Maharaja rok je 184 jona raja je mondir khai kwlangmani aro chwng tini 14 ta pun tani phaikha. Tei kisa sa phan kisa sa. Aro permission manai chwng aro permission mutabik chwng pura buj ako bol yago ri phaikha. Bol ri phaimani yagulo chwng jehetu oro program khaina tongmani hinwi oro bo chwng program khlaikha, oro kharchi mwtai khlaikha, o elaka basi sano je oro bo khlai di hinwi, a karone chwng oro kaisa khlai pikha. Ni karone tini oro kharchini uddesyo chwng oro tabuk program khai tongo, chini somajpoti tangphang tang okra jotono phaijak. Oro khe tamni bagwi kaini jaga norok mwtai khaijakha? Kaini jaga mwtai khaimani mane kaini jaga haiya. Oroni borok rok joto thangwi maliya aro bo covid ni karone gari pass maya, gari bai thanani gari somosya wngo, oro elaka bosi saka je chwngbo mwtai bujbar ma muchungo, oro mwtai kaiwi chwng oro bo bujbar rikha o elaka basini sanmungo chwng oro ma rikha, tamo hwnmale borok thangwi malailiya, thana tongmani jotono pal khlai ma thangliya bagwi oro chwng khlai laikha ta. Abo tabuk public ni bagwi tamo riya, abo to covid ni karone kebono no riya. Mo chwng Khotriyo somaj pura Tripura ni hamkrai bagwi, Tripura ni basi rok ni bagwi, basi ni je oro je chini haya chaya wng tongmani, je chini chaya chukya wng tongmani, abono ni hoito banchi rwnani bagwi, abono hoito phuli rwnani bagwi chwng chini somaj ni bagwi abo chwng somaj bagwi ri phano abo somogro Tripura ni no, Tripura basi ni bagwi no chwng abo ri tongo. Abo kuno chwng chini borok ni simi ba chini somaj o je tongnai ba somaj je kendro committee him tongnai haiya. Joto chini Tiprasa rokni bagwi no chwng hamkrai ni bagwi no asirwad manthok ni no khlai abo, abo kuno bekti bo ya, pura Tiprasa ni bagwi no.